Ľudia, práve teraz som dokončil novú pesničku I'm in Chaos, takže teraz vám ukážem, ako to vyzerá. Kdybych věděl, co osud chystá a jakou vášeň zapálí v nás, pojď se mnou zlítnout a nikdy přistát, za když mi dává svět je náš, ani minuty mi není to, není mi líto, co mám dělat, aby to stalo číslo, mi to je číslo, a já, tančit s tebou, a já, jednou ve dvou. Takže keď sa vám to páči, tak dajte like a odber na môj kanál a na moje pesničky lajknú. A keď chcete stať album alebo videoklip, tam napíšte dole do komentáru. A ja vyberiem, keď bude viacej album, tak robím album, keď bude viacej klip, tak robím klip, takže čaute.